pengajian tanyoe hal yang sangat penting di dalam tajalani kehidupan untuk menuju ke alam yang kekal, yaitu akhirat. Bahwa tateupeue tanyoe, udeb nyang paleng bahagia apabila udeb geutanyoe kaya deungon keubaikan dan amalan. Dan resiko raya that-that meunyoe taudeb nyoe geutanyoe gasien keubaikan dan gasien amalan. Resiko jih luar biasa. Kon hanya sekedar menderita udeb lam dunia, tetapi penderitaan abadi dan penyesalan abadi, mulai di alam kuburan sampai padang mahsyar, sampai di neraka. Nauzubillah, tsumma nauzubillah. Maka mau tidak mau, tidak boleh tidak, harus pastikan diri geutanyoe di mana keubaikan jiôh leubeh le daripada keujahatan. Laba beuleubeh le dari utang. Harta dan aset amal keubaikan harus pasti beuleubeh le dari utang-utang keusalahan dan dosa. Untuk membuat udeb nyoe menjadi kaya keubaikan, kaya amai, na hal, salah satu hal yang paling terpenting untuk menentukan geutanyoe menjadi ureuëng nyang baik, ureuëng nyang kaya amal keubaikan, hal yang paling penting, salah satu adalah pergaulan. Salah-salah di dalam membentuk pergaulan dan pertemanan akan membuat hancur masa depan dan menyesal untuk selama-lamanya. Nyoe kadang hal nyang kureueng tapeurhatikan, kureueng peuduli, kureueng selektif tanyoe di dalam membentuk pergaulan dan pertemanan. Apalagi di zaman di mana teknologi telekomunikasi nyoe ka canggih, dunia semakin global, semakin menyatu. Nyang jiôh menjadi toe, nyang toe kadang ka jeuet keu jiôh, berakibat kepada kehancuran karena salah di dalam berinteraksi dengan pergaulan dan pertemanan. Tapike nyan hana peue-peue, hana bahaya, tetapi leupah brat bahaya. Sehingga Rasulullah le that neupeuingat nyang menyangkut dengan musahabah dan muasyarah. Rasulullah brat that neupeuingat tentang siapa yang menjadi teman yang baik yang hana menghancurkan masa depan tanyoe. Oleh nyan para ulama juga menasihati, nyoe lah kendala yang paling besar udeb di generasi tanyoe, nyang leubeh rayeuk di generasi kendala jih ketimbang ngon generasi awai. Awai ureuëng hana ramé, oleh nyan tanyoe berinteraksi payah tameureumpok, payah tamé fisik ilée barô jeuet tapeugah haba. Barô jeuet taberhubungan apabila toe fisik. Han mungken ureuëng i Beuracan geupeugah haba ngon ureuëng Pangwa. Idéh rumoh droe, inoe rumoh droe, hana mungken. Meunyoe hawa keuneuk meuupat, nyan pih payah meurumpok ureuëng ilée. Sehingga karena hana fasilitas, rot meukureueng meuupat, kureueng peugah keu gob, kureueng adu domba. Meunyoe uroe nyoe, fasilitas nyan 1000 kali leubeh daripada awai. Meunyoe ureuëng jameun geumeuupat siuroe 1 kilo, inoe 1 ton pih até. Ha. Yang membuat suasana semakin rusak, yang membuat dosa semakin banyak oleh fasilitas teknologi. Sehingga mau berjalan ke neraka ngon teknologi nyoe akan lebih cepat. Ha, meunyoe jameun ureuëng jak nuraka mungkin leubeh lambat, hana fasilitas. Nyoe jameun nyoe ureuëng jiniep geuneuk jak meureudu sang di payah peuseuôt nilai. Jameun masa nek-nek geutanyoe. Kui cok lé rimueng bajak bak teungoh reu'uh. Trok geuwoe u meureudu jak. Klik lom, peugah acara perpisahan, ho geuneuk jak. Ini meurantau meureudu. Leubeh bak peuseuôt jak wajéb jih. Pulom jak u meurantau Banda Aceh, nyan weueh keudeh, hana lé kai beurangkat siang. Uroe nyoe panen u Medan. Beungoh tajak seupôt ka trok tawoe dari Banda Aceh. Pesawat. Sehingga interaksi pergaulan nyoe luar biasa uroe nyoe. Tapi hana teupeue bahwa salah-salah menjadi jalan tercepat menuju neraka. Hati-hati. Maka uroe nyoe ileumèe pergaulan yang menyangkut ngon pergaulan uroe nyoe harus leubeh sempurna ketimbang ureuëng jameun. Maka oleh karena nyan malam nyoe tanyoe tabahas hanya saboh hal. Kalau ingin mencapai syurga, ingin selamat dari neraka, hati-hati, pandai-pandai. Hana peue bah meunan keudeh gok uroe. Ha, bèk takot lagèe takot ureueng aneuk miet binéh jalan. Oh, nyang musu iwe, ko punyueng-punyueng. Keunoe ju mantong, teuk takalon, teuk tapeuriksa. Jadi harus pandai-pandai dalam bergaul. Bèk tapeurôn lam bergaul nyoe. Harus beuna ileumèe pergaulan. Harus beuna ileumèe di dalam membangun persahabatan. Nyoe hal cukup penting, bèk taanggap sepele, bahaya that. Sehingga apa geupeugah? Kalau ingin menjadi orang baik, pertama, jangan banyak bergaul dengan sembarangan orang. Ay yatrukal isyrah. Bèk tabergaul, tatinggalkan pergaulan dengan sembarangan. Harus selektif, harus memilih. Maka geupeugah, "Fa inna tarkaha min ahammi ma yanbaghi." Karena meninggalkan pergaulan yang sembarangan, nyoe sepenting-penting hal yang paling patut dan layak untuk ureueng yang menginginkan udép nyoe sukses dan bahagia. Wala siyaman li ghairil jinsi, leubeh-leubeh lom pergaulan yang tidak sejenis. Ya, pergaulan hana sejenis, kan sabe agam-agam. Agam ngon inong, inong ngon agam. Nyan pih leubeh hati-hati. Ha. Wa khususan liman katsura la'ibuhu wa qallat fikratuhu. Lebih-lebih lagi orang yang banyak main-mainnya dan sedikit pemikirannya. Ha, ureueng le that show. Peue kheun le, weh, le boh hana faedah. Le that apa? Ha, udép hana serius. Udép sibuk dengan hal-hal yang hana penting. Nyoe kheun ureueng nyang laloe hari-hari dengan hal-hal yang hana penting, nyoe leubeh harus peujiôh pergaulan. Karena dia akan menjadi orang yang tidak penting ujungnya. Ha, lheueh nyan pemikiran laén. Salah cara teumiké tapi. Sisat cara teumiké. Ha, nyan nyang penting. Pakon? Fa innat tiba'a surraqah, karena tabiat manusia itu mencuri. Kiban tabiat mencuri? Ha, Tabiat manusia ceumeucue akai ngon. Arti jih, hana teurasa geutanyoe beurubah pikeran, beurubah peurilaku akibat dari interaksi dan berhubungan ngon geutanyoe. Reuncana hana memang. Na sidroe ureuëng leupah batat. Hai tameungon. Kon reuncana tabatat droe teuh. Tapi ci keuh beurgaul laju, insya Allah tathèe droe teuh. Na ié akai nyang saban bak ureuëng jih ka na bak geutanyoe. Hana tathèe pajan ié nyan, hana tathèe jih. Nyan keuh suraqah, lagèe virus. Peureuséh lagèe ureuëng meungon ngon ureuëng TBC. Tanyoe tabeurgaul ngon ureuëng nyang peunyakét meunular. Han tatujan pajan ié pi kumeung nyan bak geutanyoe. Lam jeuem peue poh nyan han tatujan. Peue beungoh, peue teungoh cot uroe, tathèe-thèe tanyoe ka TBC teuh. Pakon? Ié akai. Ha, hana tathèe. Nyoe keuh peusoalan si peumimpin rumoh tangga ma ngon yah uroe nyoe teuhadab aneuk. Mandum ma ngon yah uroe nyoe geuneuk jaga aneuk geuh beugét that. Ma ngon yah uroe nyoe, walaupun droe geuh brok, hana ingin aneuk geuh jeuet keu ureuëng brok. Beurangkat sahoe meunan. Sidroe peurampok hana ingin aneuk geuh peuikot warisan peurampok. Hana. Seorang penjahat pun ingin anaknya menjadi orang baik. Tapi hati-hati, jaga pergaulannya. Tapi beutateupeue lé geutanyoe uroe nyoe. Aneuk geutanyoe watèe iwoe u rumoh, kadang watèe peugah haba sopan gét keudéh ngon geutanyoe. Hana tathèe jih ka dibeurgaul deungon awak keunong narkoba, tan tateupeue. Iéh keudroe lam kama idéh, tan tateupeue teungoh dibeuhubungan ngon soe. Tapike aneuk geutanyoe gét mantong. Pikeran jih ka meurubah, tan tateupeue. Ata nyang tanyoe peugah hana ipatéh lé, hana teurasa. Akibat interaksi nyang hana geuteupeue lé manusia. Pakon? Karena lingkungan yang tidak baik. Nyoe keuh bahaya. Tanyoe umat Nabi Muhammad, meunyoe ingin taneuseulamatkan droe dan keluarga dari neraka, hati-hati dan pandai-pandai serta bijaksana. Bék tapike saboh rumoh tangga sukses deungon ék tapeugét fasilitas rumoh lagée istana. Ngon lheueh gét tapeugét rumoh geutanyoe bahagia. Aneuk geutanyoe nyan kon 24 jeuem lam rumoh nyang istana nyan. Roh manyak i lam tumpée memang hana ijak saho. Watée ka rayeuk ka ijeuet iplueng-plueng ka mulai teubiet i rumoh, ka mulai imeungon ngon jiran. Meunyoe ngon jih tidak baik, dia akan tidak menjadi orang baik. Watée ka rayeuk ilom bacut ka jiôh ijak lom. Pulom ka tabloe honda, tabloe keundaraan. Tanyoe tan tateupeue ngon soe ka diberhubungan. Tiba-tiba aneuk geutanyoe ka jeuet keu narkoba, ka keunong narkoba. Fasilitas ata geutanyoe bloe honda tajok, keundaraan tajok. Tetapi ujong jih nyan fasilitas yang akan mengecewakan orang tua. Dudoe geutanyoe ureuëng chik udeb menderita. Pakon duroe lam asoe han glah-glah, aneuk ka reuloh. Sehingga lôn sering, meunyoe lôn duek-duek ngon para pejabat, lôn duek-duek para umara, bahwa tanyoe sidroe kepala birokrasi, tanyoe sidroe bupati, Beutateupeue, beutaingat, han mungken talahirkan sampai cucoe geutanyoe jeuet keu bupati, jeuet keu kepala dinas, jeuet keu sekda, hana mungken. Macam-macam jeuet. Malah jeuet keu petani kecil. Malah jeuet keu ureuëng miskin lam cucoe geutanyoe singoh, nyang tinggai lam gampông, lam dusun. Meunyoe nanggroe nyoe hana tapeuaman, tapeugét bandum-bandum, akan anco cucoe droe teusendiri. Hana cara laén peuseulamat manusia keucuali keumbali keu agama, keumbali keu iman. Teutapi sulit takeumbali keu agama, keu iman aneuëk geutanyoe nyang na lam rumoh meunyoe lingkungan hana gét. Peundidikan nyang gét pun akan talo deungon lingkungan nyang rusak, pulom peundidikan nyang hana gét. Tanyoe nyang duek lam masjid uroe nyoe, bék tapike keudroe teutoe. Payah tapike, pakiban aneuëk geutanyoe, cucoe geutanyoe 70 thon ukeue lam nanggroe nyang pakiban udeb. Peue ék seulamat iman? Nyoe nyang peureulée tareunungi. Cuman uroe nyoe, tanyoe teungoh lagée nyoe, memang lingkungan semakin rusak. Maka, pertama, droe teusendiri, jangankan aneuëk nyang mantong labil. Tanyoe ureuëng hebat that, saleh teuthat jeuet. Malém teuthat jeuet. Teutapi meunyoe salah peurgaulan, malém-malém nyan teupeuphon. Bacut-bacut jimubah. Persis lagée reuloh moto barô. Tabloe Honda barô, reuloh moto barô. Nyan até reuloh ikeu langsong jih. Phon guru ilée bajak-jak bak jalan barô. Phon guru bawot ilée sineuk. Hana deuh guru bawot nyan jih. Taeu biasa jih, tapi ka guru. Nyoe guru sineuk tu. Nyan teulheueh bawot sineuk neuk treb-treb. Oleh nyang bintéh-bintéh ju teulheueh. Tapi dalam proses teulheueh bintéh nyan hana terasa. Meunan lah beurubah tanyoe akibat pergaulan nyang salah. Tanyoe hari-hari bergaul dengan pergaulan yang salah, persis lagée kendaraan jak bak jalan brok sabe-sabe. Geudang geudong, geudang geudong, reuloh sikrek-krek, sineuk-neuk, reuloh pemikiran, reuloh perilaku, reuloh pola pikir. Ujong buet reuloh akhlak. Maka oleh karenanya, etika pergaulan nyang geuatur lé lam agama nyoe wajéb jalankan. Maka malam nyoe nyang keutabeuet bak pergaulan, sehingga peugah, "Wa afatul isyrah diya'ul umur bighairi faidah, wa zihabul mal wal irdi in kanat li ghairi ahlin, wa zihabud daini in kanat li ghairi ahli." Bala pergaulan, yaitu sia-sia umur tanpa faedah, hilang harta, hilang kehormatan, jika adalah pergaulan bagi kon ahli. Meunyoe salah-salah tabergaul, nyan abéh umu, hana faedah. Beuinoe tanyoe pergaulan, teuduek ngon gobnyan pakai mupat saja-saja. Paih jai judul mupat. Han tadeungoe, hana mangat. Malah keu meunan. Hana tadeungoe. Bukan han tadeungoe, hana mangat. Hai man beutôi, hana mangat, hana tadeungoe, aku beugalak tadeungoe. Gobnyan mupat tanyoe meudosa. Ukeue tanyoe, upat gob. Até meukeue gob, upat tanyoe. Reuloh gob bak mata geutanyoe, reuloh tanyoe bak mata gob. Nyan urusan, nyan contoh. Atau kon bahai ata hana faedah. Duek peugah haba ata hana faedah. Bah ileumèe pih kon, bah ibadat pih kon. Ulôn nyan cerita hana faedah. Cerita lewat manok, cerita tentang manok, lewat iték, cerita tentang iték. Hana faedah, pahala tan sapeue hana. Akhé jih, watée tahitung-hitung, habéh umu gara-gara berinteraksi ngon pergaulan, keu gobnyan hana faedah, keu droe teuh pih tan. Tanyoe yue naseuhat droe teuh, lagée meukeudroe hana seuhat. Nyan salah-salah. Malah kadang-kadang sikon meunan. Roh brok akai, phon gét-gét ngon. Dudoe ka meunan. Tanyoe malée, harta teugadôh. Até mutang hana ibayeue. Nyan ngon. Eunteuk até jak peugah bak gob, tanyoe hana bayeue utang keu jih. Ya, ya. Péng jih hana tabayeue lé geutanyoe. Tanyoe brok tajok-jok, harta tabeh. Na neurasa meunan. Oh, dan. Hai keu lé ureuëng tuha jameun nyoe, meunyoe tameungon ngon si paléh, harta tabeh, tanyoe malée. Lé icue ata tanyoe, ipeugah tanyoe cue ata jih. Habéh aib teuh ata sagoe. Nyan teujadi nyan akibat pergaulan nyang salah. Nyoe meunan? Bukan. Ha. Lheueh nyan ka zihabul mal wal irdi, habéh harta, habéh keuhormatan. Jadi lam kitab meuthon-thon ka geupeugah. Nyang nyoe ureuëng Aceh kheun, nyoe na kheun. Zihabul mal wal irdi in kanat li ghairi ahli. Salah-salah tameungon, gadôh harta, gadôh keuhormatan. Hana keubaikan. Ha, keu basa ureuëng Aceh, taulang sigoe teuk pu. Meunyoe tameungon ngon si paléh, harta tabeh tanyoe malée. Ha, nyoe tanyoe ka teuntée udeb sigoe peungalaman, sigoe na contoh kali teurasa. Ha, na sigoe dua goe ladôm tiep rati mudeb geurasa. Lheueh nyan wa zihabuddin, hilang agama teuh. Reuloh agama-agama teuh gara-gara pergaulan. Ha, uroe nyoe pergaulan kan, uroe nyoe kana Facebook lom, pertemanan nyoe, pertemanan jih. Meutatusoe tan. Habéh watée inan. Beutôi tameuratéb nah meusaboh lam syeuruga. Beutôi tabaca Quran nah sa 3 minggu wagoe tamat. Lagée Jumat lop ata jan. Nyan nyoe talop Quran, tan 3 minggu wagoe tamat. Kureueng teungeut pih hana masalah. Cit tayue beuet, nyan hanjeuet keu kureueng teungeut. Teungoh jaga teungeut geuh nyoe tayue beuet. Tapi nyoe atra nyan teungeut-teungeut jaga. Pertemanan kan. Kon hanjeuet, tetapi roh meupaké bak hal nyang salah dalam pergaulan nyang salah. Kiban keujadian uroe nyoe, ureuëng gadôh aneuëk gara-gara ata nyan. Impakat plueng teubée roro, kan lé aneuëk. Ijak dan taho ié keudroe lam kama, dudoe ka iplueng, rupa jih ideh lam kama, ibeun teuraksi. Ha, ni tanyoe bloe HP-HP, dia, ma, ayah, HP. Tentang bisnis raya that dia. Nyoe bahaya that, hati-hati. Pahek tu ureuëng nyoe taman ureuëng nyoe. Pulang mita yo pih dia teh, peue kheun inoe teh peukawen ureuëng pih hana ileumé rumoh tangga. Ileumé tentang kehidupan muasyarah suami isteri. Leupah parah lom. Artinya tantangan leubeh parah. Keumampuan leubeh leumoh. Sabab nyoe meu peukawen nyoe hana peurunoe ileumé. Tanggong jaweueb sidroe suami terhadap istri, tanggong jaweueb istri terhadap suami dan aneuk-aneuk, hak dan kewajiban masing-masing nyoe hana peurunoe lé. Bak sikula pih tajok hana ipeurunoe ata nyan. Nah, hana ipeurunoe ata nyan. Hai SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon, padit thon ka? 12 thon. Ha, nyan éh na lé 12 thon. Lheueh nyan nyoe na kuliah-kuliah. Lapangan kerja nyang pasti meurumpok nyoe nyang agam jeuet keu lakoe. Lapangan kerja lé ka teuntèe. Nyoe kan toh hana teuntèe. Nyoe ureueng inong nyang paleng gampang meurumpok lapangan kerja, jeuet keu ibu rumah tangga. Ata nyang tapeurunoe jih hana pakai piléh, kan toh hai teurimong, han lé lé. Ka lagèe kurungkong keunong tujoh sayang lagèe teukalon. Habéh blang-blang tapeusikula, dudoe ka susah nyoe ka hana nampak keureuja. Phon susah ilèe baik takot han lulôh. Lheueh ka lewat ka susah lom nyoe ka hana nampak keureuja lom. Keuleubui woe gampông iwit keunoe iwit sampai tuha hana meurumpok-rumpok. Ha, ihonor, ka 20 thon ihonor baru nyang ka peugawai. Karab meuninggai pih ka peugawai. Kan leupah keucewa teuh, umu teuh ni. Nyan pih watèe hana keuleubuk keupeue mai ileumèe jih kata meurunoe tu. Ileumèe meurumoh tangga tan. Nyan lapangan keureuja ilèe, nyang paleng peunteng lapangan keureuja. Nyoe nyang pasti nyang agam nyoe nyang tadidik nyoe jeuet keu lakoe, nyoe panyang umu. Nyoe nyang inong nyoe jeuet keu peurumoh, jeuet keu ma aneuk miet. Jadi, ileumèe teuntang keuhidupan rumoh tangga supaya jibahagia udép, payah peurunoe. Karena ubé-buet keubahgiaan peurtama ada di rumah tangga. Meunyoe hana meuileumèe meurumah tangga nyan leupah hék teuh. Geujak kamoe teungku keu leubeh meuyue meukawen tan até masalah gak peutupat keunoe bak tanyoe. Tapi ka geupake payah peutupat, hai payah bantu si peutupat. Até tapeutupat han tupat-tupat. Nyang lakoe peugah salah ureueng peurumoh, nyang peurumoh peugah salah lakoe. Até tatanyong meusidroe tan salah. Hai nyan pih hana salah, ureueng jih pih hana salah, nyang salah ureueng laén, nyang ureueng laén, ureueng laén pih tan salah bukan. Yang salah orang lain. Padahai peue sabab? Tidak siap. Tanyoe pih model peukawen ureueng.